Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj tham txog kuv tus tub, tus nyuag tub xeeb ntxwv na. Nws yug thaum ib hnub vas thib 27 lub 11 hli ntuj lub xyoo 2023 na. Ces hnub vas thib 15 lub 4 hli ntuj 2026 ces nws tau tso kuv tseg, tso peb sawv daws tseg lawm. Ntxim ntxim hlub li os phooj ywg. Thaum no tseb nua na, thaum qhov mus mus kev no yog tseb nua nws txawm mi aiv. Tham rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nrog kuv hlub hab kuv tus tub hab tus nyab tus me nyuam na. Tab tom paub paub taab. Lub sij hawm no yog lub sij hawm kws tseb nua na, 2025 tseb nua, cog cog pob kws na, peb mus cog pob kws ces kuv muab tso mus kev kuv thaij. Ho lub sij hawm no yog tseb nua hab thaum lub sij hawm kuv khuj khuj tsheb kuv muab coj los txawb ntawm lub tsheb, ces nws ua si ntawm no, ces kuv muab thaij loo Facebook ua si na. Tab sis kuv tsis xaav txuag tas tus nyuag xeeb ntxwv no nws yuav tso kuv tseg hab. Lam muab thaij tau saib ua si xwb no tab sis zoo rau kuv haj tsis muab lwv os na. Kuv yeej tas yog nws, kuv yeej muab tso ntawm Facebook li no, lwm hnub nws luj ces kuv mam tso nws saib no tab sis tsis muaj txuj moo ces nws kub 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 taub hau ces phaum mob no ces xyov yog ua li cas na. Nws cia li kub kub ces kub kub ces cia li coom thwm ua yeeg na yom, cia li ntswj tes ntswj taw. Ces yeej mob tau muaj ib as thiv ntau li hab, ces twb muaj 10 hnub li hab ces mus xav tshuaj zoo lawm. Nyob nyob ib hnub rov qab kub tuaj ces tseem ceeb yog xav tshuaj tua tus phab nyaj tsis tuag na. Ces tus me nyuam mob mob ces cia li ua yeeg nrhaaj tes nrhaaj taw ces cia li tus hnav qij qawj ces ua tau ob hnub xwb tab sis mas thaum nws ua ntawd ua, tab sis thaum nws tsis ua lawm ces thaum laj ces nws mus ua si hab no na. Tab sis nws yeej mob mob ces nws ua tshee qhov nyo li hab, ces nws yeej paub paub taab ces nws noj nws mov lawm tab sis nws noj tsis tshua qaab li lawm, noj ob peb dlas nws nyob nws ua si, ces nws ho mus ua si thiab ua tsis tau si ces rov qab lug pw ua li ntawd li. Ces xyoo no ces nws luj zog, lub sij hawm kuv thaij no mas tseem me me aiv tseb nua na. Tiam sis xyoo no ces luj zog lawm, ces nws hlub nws tus nyuag kwv ib xyoos hab xwb. Tus nyuag kwv ces twb luaj ib yam nws hab tab sis mas tus nyuag kwv ces nws hom neeg pob txha luj zog, ces nws yog tus pob txha miv zog tab sis mas nws cia li mob ces cia li khu npaum caag los xij tsis laj li hab ces ua ces cia li mob ces hnub kws nws yuav cuab luj zog ces nws yeej tseem tawm mus ua si tab sis nws tawm mus ua si ces nws cia li mus nyob tom kuv tus kwv tsev ces nws cia li nyob qaij qov nki ces zoo nkaus nws nkees nkees ces muab coj lug ces nws twb ntswj tes ntswj taw ua yeeg hab ces peb muab zawm nkaug, zawm nkaug ces nws xij tus hnav qij qawj ces peb muab zawm nkaug ces nws kuj pw twj ywm lawm. Nws yeej pw twj ywm hab tab sis mas kuv peb noj mov tag ces nws pw nws lawm tab sis mas nws yeej nkees nkees tab sis mas tsaug zug hab no ces tsaus ntuj ces tsaug zug hab no ces yeej nkees hab ho tsaug zug hab no na ces kuv cia li kom coj mus tau hoo mom no ces mus txug, mus txug ces puab cia xav tshuaj ces hoo mom ces puab tsis paub tas mob yeeg ua qoob zwm tej los puab tsis paub li. Puab cia li nqeg dlej rau koo xwb ces me nyuam cia li, puab xav ob koob tshuaj puab mam nqeg tshuaj rau tes, thawj thawj koob ces nws tseem luag luag, thawj thawj koob ces nws tseem luag luag ces koob thib ob ces puab xav cov tshuaj ces tus me nyuam cia li tsis nti li lauj, tso twg nyob ntawd li ces tsis hais lus li lawm. Ua no na, ces kuv xav tas Hoo mom no ces txham rau suav dlawg na. Yog me nyuam ua yees hab nws no ua qoob zwm tej ces mej txhob coj moog hoo mom na. Puab tsis paub yug lwj li, puab tsuas paub rau xi loos rau xwb ces thwj tsis thwj los puab ib tso li ces puab tsis tas sim tiv tam, yog tsis thwj ces puab rhuav, puab tsis paub li. Puab tsuas paub tso tias koj nti, caj nti tuag los puab tsis khes koj li. Tes Coom Kuaj tus me nyuam ca le tag kis ces kuv mus saib tes me nyuam ces tsis nti lawm, twb tsis has lug li lawm. Tso twg nyob ntawd lawm xwb, tsuas ua pa xwb ces rau xij tsuas xwb. Tes yog kuv paub tas, paub no kuv txhob coj mus hoo mom ces tej tus me nyuam tsis puam tsuaj na. Kuv has nyob nraim kuv yeej tsis tib tas yog puab xav tshuaj puam tsuaj, tab sis mas kuv yeej has ncaj tas tus me nyuam yeej nyob nws pov ko tib, coj mus xav tshuaj kag ces tus me nyuam ca le tsis nti lawm xwb no na. Tes puab nqes tshuaj tes cov tshuaj txag mus tsua hab ces tha maj das me nyuam yuav tsum tuag xwb. Tes hnub ntawd peb coj mus Phoo Xab Vam, peb coj mus Phoo Xab Vam ces dlav tsheb hoo mom thauj mus, mus txug pem hoo mom khueem ces txug pem los puab xav tshuaj los nyob nws li hov lawm xwb tsis paub hem li ces puab tas khaib khwb xub moom no xwb. Tiam sis peb Hmoob tes ua yees hab qoob zwm tes xav tshuaj tes kaw nov qab xwb hais los. Tes thaj mom tes puab tas khaib khwb xub moom no xwb, puab tsis paub tas ua yees hab tsis paub tas qoob zwm li. Tus me nyuam nqu nqu hab no, nqu thaj nqu thaj kub, tes taw txag txag no tes kuv paub tas ua qoob lawm. Tes coj mus xav tshuaj nws tsis tas xav tshuaj txhib qoob ho, nws tso dlej rau xwb no na ces me nyuam ca le nov qab no lawm li xwb. Ces kuv coj mus nyob tau peb hnub Phoo Xab Vam ces peb hnub los ze plaub hnub ntawd tes saib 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 li ces tus me nyuam nov qab plawv nreg tes tsum li hov li xwb. Tes kuv has ncaj tas tu sab kawg na, tham rau ib tsoom phooj tsoom ywg, yog tus me nyuam ruam ruam qauj tes yeej tsis khuv xim thiab los mas, tab sis tus me nyuam ntse ntse, paub paub tab, es ca le tuab plag tus me nyuam ca le mob ca pluj plag li lawm mas tsis paub xaav li na. Mas tham rau ib tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg nrug kuv hlub hab, yug tej xeeb ntxwv los yog tej me nyuam tej tub tej ntxhais los tej nyuag xeeb ntxwv los yeej hlub hlub kawg. Yeej tus twg los yeej xav kom nyob txhij nyob txhua, tab sis xyov caag phaum mob no yuav mus mob txawv los le. Tus twg los mag phaum mob no tes yeej has tas yog khu nyuaj kawg nkaus li has los hov xwb. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm kws xyoo nuav na kuv thaij, tus thaum no luj lawm na, xyoo nuav luj kag lawm. Qhov puag ta tes kuv thaij tseb no, tus no tes kuv thaij xyoo nuav na. Ces nws ua si kev kev li no, ces nws mus nws ua nws si ntsaws, nws hnav ris tsho khwb khwb li no mas, nws txawj ua cov xub mas nws npav mus saib nyuj sis nrau xwb nws has li hov. Ho nws mus muab tej tsheb ces koj tsaws rau hauv tsheb ces nws kom ib lub tsheb dlhau ib lub tsheb li. Ces khuv xim tus me nyuam kawg nkaus. Tham rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, cov txheeb ze kuv, cov kws tsis txheeb tes tej zag luag yuav tsis nrug yus mob sab lauj, tab sis tham rau cov phooj cov ywg cov thib nyam kuv na. Tus ntxub kuv kuv tsis has, kuv has cov kuv cov phooj cov ywg nyam kuv hab tau txhawb kuv saib kuv suav dlawg nrug kuv hlub hab li ntawd. Ces yeej has ncaj tas me nyuam tes tab tom paub paub tab tau ob xyoos ntau twb muaj peb xyoos no na. Ces yeej khuv xim kawg nkaus. Tub plag xwb mob tau nthav nthav tau plaub tsib hnub xwb tus me nyuam ca le pluj plag li lawm. Ces ua li hais ntawd kuv hlub hlub ces kuv muab ib fwm ntoo, kuv muab kag ib co ntoo, cov ntoo nplai zaug, peb hu nplai zaug nplai zaug ntawd. Ces yeej yog kuv muab cov txag laug laug kuv kaw rau cov laug na yom, ces ho tsis siv txug ces kuv muab ua ib fwm ntoo tawv tawv laug laug no rau tus me nyuam. Ces kuv ho muab nws lub tsev koj tub si zoo zoo nkauj li. Ces kuv yeej ncaj tias hlub hlub tus me nyuam ces kuv yeej ua txhij ua txhua rau li. Ces thaum kws tha nws ntawd ces kuv yeej ua luj tsawv hab ces hu kev neej kev tsaav ces tuaj coob kawg nkaus. Kuv tsis thaij li na, hnub nyuaj sab ces kuv yeej tsis thaij li. Ces kuv txhad li kev neej kev tsaav ces tuaj coob tshaj plaws li na, tuaj coob heev li. Me nyuam yaus laj dav no xwb ces tuaj coob npaum ib tug laug li na. Kuv tej phooj tej ywg tej neej tej tsaav tej nruab tej ze, tus nrug hlub yeej tuaj coob kawg nkaus li. Nyaj tshav ntuj kev neej kev tsaav tuaj paab ces yog tau txug 32 los 33 lab ntawd na. Ces yeej yog tau ntau kawg. Ib txha nam txiv tuag, tej laug tuag twb tsis laib txug 10 lab na. Kuv tus nyuag xeeb ntxwv ntawd ces tau ntau kawg nkaus. Hab kev neej kev tsaav tuaj coob tshaj plaws li na, mas thaam rua tej phooj tej ywg sawv dlawg kom sawv dlawg nrug paub nrug pum nrug nov, nrug kuv saib, nrug kuv hlub na. Sawv dlawg nrug kuv hlub tas kuv tus xeeb ntxwv paub paub tab cia li tso kuv tseg lawm. Naj nub kuv pw tes kuv muaj ntsis tub nkeeg tes kuv yeej khaus lav sawv ntxuv sawv lig tsawv tes nws sawv ces nws sawv lug tsaab kuv heev lawm. Nws txawj lug tsaab kuv, txawj lug npuaj kuv lug tsaab kuv li. Ua li ntawd li. Tes yeej has ncaj tas tus me nyuam xeeb ntxwv tso peb sawv dlawg tseg lawm los peb ncu kawg nkaus li na. Kuv ces yeej ncu kawg nkaus xwb, muab no kuv yeej noj mov tsis qab li. Tes ncu tus me nyuam xeeb ntxwv no kawg nkaus li. Tes nws paub tab dlhau tes muab thaij tau ca no ces kuv yeej khuv xim kawg nkaus li na. Tham rau ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg tsoom neej tsoom tsaav, tsoom nkauj tsoom muam, txhua leej hab txhua tug, cov nyob rua huv Nplog teb no los ib yam, cov nyob rua Amelikas teb, Fab Kis teb, kuv cov nruab ze kws nyob txawv teb chaws, thib tas cov hlub kuv na, sawv dlawg nrug kuv hlub hab na. Tham li ntawd kuv txhad li muab ua dlaim video, kuv txhad muab sib txuas coj lug tso YouTube no rau sawv dlawg tau saib tau pum. Tus kem tes luag tsis saib los tab sis cov txheeb kuv, kuv cov phooj cov ywg, ces ua caag los mej paab kuv saib paab kuv hlub hab li ntawd na. Ho tus nyuag dlawb dlawb na ces tsis tshua dlawb ces nyuag yau, nyob tsawg tom nyuag hlub no, nyuag tso kuv tseg tso peb tseg lawm ces nyuag nuav na, nyuag tab tom noj noj nyuv no ntag lauj. Ntxim hlub kawg li os, tham rau sawv dlawg na. Yog nyuag ruam ruam tes yus tsis ncu hab mas, tab sis nyuag paub tab ntse ntse na, yus txhad li ncu ncu nws, kuv txhad li muab ua ib daim video tso YouTube no rau peb sawv dlawg tau saib. Pem pab vas xaj has tas tus me nyuam lug tshwm sim lug ua tuab neeg nyob lug nrug kuv nyob tau ob xyoos ntau xwb, lug nrug kuv ua yawm ua puj ua yawm, los yog ua nws nam nws txiv nyob tau ob xyoos ntau no xwb, nws cia li rov qab tso peb sawv dlawg tseg lawm. Ntshe nws rov qab mus thawj thab dlua tus tshab ua li ntawd lawm. Nws has lus li no los lus ua rau peb tshua nws xwb. Sawv dlawg tshua tshua nws tau peb hnub no tes yav tau muaj nim no tsib rau hnub no xwb, sawv dlawg tub noj mov tsis nqeg li na. Tham rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv dlawg, sawv dlawg nrug kuv hlub hab os li ntawd na. Tham rau tej neej tej tsav, tej nkauj tej muam, tej kwv tej tij, tej nruab tej ze, tej yawm yij tej txiv dlaab, tej nam tej txiv, tej puj laug yawm laug, tej nam ntxawm txiv ntxawm, cov thib txheeb kuv, txhua leej hab txhua tug na. Es sawv dlawg nrug kuv saib nrug kuv hlub os. Ua li ntawd muaj tsi los tej zag nws tso peb tseg lawm ces ntshe nws mus thawj thab mus ua dlua me nyuam mab me nyuam suav lawm. Nws tsis lug ua Moob lawm los tsis paub, los sav nws mus thawj thab ua lwm tus tuab neeg los ua lwm xeem lawm los tsis paub. Ua li ntawd muab thaij ua pem pab vas xaj, sawv dlawg tau saib dlaab muag lawm xwb. Kuv ces ntshe ncu ncu ces tsuas saib li npau suav li nuav lawm xwb os na.